A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Simata ifatarakkai pappakarajata, pappakalebbita lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Puang masaro makkamase, masaro addampeng lao ri sininna atanna. To mappassalawa mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tau nasserie pammase, tau ripojinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki, alhamdulillah, makkacue lao ri alena, mamuaregi pada ilolongeng manengngi syafaatna Nabitta matti ri esso ri munri. Sining tomatoakku, silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Saya tertarik dengan ayat yang dibacakan tadi imam pada saat kita sholat. Pada saat rakaat pertama, nabacangengngi surah Al-Humazah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wailul likulli humazatil lumazah. Wail, celaka, celakalah. Ada yang memaknai neraka wail. Wail itu salah satu nama neraka. Bermakna celaka. Al-humazah, al-lumazah. Orang yang suka mencela dan suka mengumpat, tau panguja-ujara, tau pelle-kelle. Ye, napoji tanro-tanroi padanna rupa tau. Ye, napoji makkada-kadai padanna rupa tau. Ye, makkedai Puang Allah Ta'ala, celakalah. Atutuki. Ye, jangan suka mencela orang, jangan suka mengumpat orang. Nasaba mage makkinrengngi. Jangan suka menceritakan keburukan orang, inreng maneng iyaro. Ajakka mega amalata, cappu iya kamajareng. Karena kita punya banyak utang. Bukan utang uang, tapi utang mengumpat orang, mencela orang, menceritakan keburukan orang. Wailul likulli humazal lumazah. Allazi jama'a mala wa addada. Celakalah orang yang mengumpulkan harta. Jamaah. Jamaah artinya mengumpulkan, paddeppungeng. Wa addada, dan selalu menghitung-hitungnya. Iya. Kan makkoro, Pak? Asaleng engka aga-aga tentu ibilang. Siaga wassele'na galungnge. Ya, siaga ellinna tanae, siaga ni ellinna bolae, siaga ni ulaweng. Pasti kan ada hitung-hitungannya. Siaga ni dita ku rekenitta. Iya, wa addada. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yahsabu anna malahu akhlada." Mereka mengira bahwa kalau sudah punya banyak harta, hartanya sudah bertumpuk, mampu menjadikan mereka kekal. Banyak orang beranggapan, "Makkeda ku mega waramparakku, manyamenna matu. Ku megani agagaku, masennanna. Ku megani agagaku, weddinna lokka mabbura, wanre pabbura kaminang masoli'e. Mabburaka ku rumah sakit, rumah sakit paling terkenal. Mapparateka ku dottoro, doktor paling terkenal. Profesor doktorna dottoro'e." Mereka mengira hartanya akan menjadikan mereka kekal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kalla." Teppa iyaro jawabanna Puang Allah Ta'ala, "Kalla." Apa makna kalla? Kalla bermakna tidak sama sekali. De siseng-siseng. Napuega-egana duimu, napuloppo-loppona bolamu, napukanja-kanja'na kendaraanmu, kalla, tidak menjadikan engkau kekal. Semua akan engkau tinggalkan. Kullu man 'alaiha fan. Semua akan binasa. Semua akan hilang. Degaga maccue. Layumbazanna fil hutamah. Orang yang suka mengumpat, orang yang suka mencela, orang yang mengumpul-kumpulkan hartanya dan tidak menyedekahkannya. Fa nakenna ero onna jama'a mala wa addada. Orang yang selalu menghitung-hitung penuh dengan perhitungan, akhirnya dia menjadi kikir. Ya ku engka tu tuli mabbila matanre kali-kalinna, oh, biasa magello kali-kalinna, madodo bage-bagena. Macca makkali-kali tapi madodo bage-bagena, de nisseng mabbage. Iya. Wedding jaji alena mumai, alena jamai galungnge, galunna tomatoae, salai. Magello kali-kalinna tapi sala bagena. Nasaba mage wedding jaji, cedde'mi narengngi silessurenna. Ya. Maka boleh jadi karena selalu dihitung-hitung, takut kurang. Mitau kurang. Akhirnya, namu iya waji e ipessu, terkadang tidak dikeluarkan. Madari, Pak, taddampengengnga. Mungkin kita takjub mendengarkan orang kaya bersedekah. Ya, orang kaya berinfak, mungkin kita takjub. Makkeda, "Wah, 10 juta passidekkana okko masiji e." Kita sudah merasa takjub dengan itu. Tapi tunggu dulu. Siapa tahu harta yang berputarnya itu 1 miliar. Ya. Harta 1 miliar berputar selama 1 tahun, maka harusnya zakatnya itu 2,5%. 2,5% dari 1 miliar itu 25 juta. Nassumbangeng 10 juta, makkedani idi mega, padahal makkinreng mupi dari segi hakikat yang harus dia keluarkan. Toh, idi makkedani mega, padahal sebenarnya maleka masih berutang. Toh, kan perhitunganna maladde, makkeda, "Bah, mega ladde tu le yabberaya ku 25 juta." Bagaimana dengan orang yang punya kekayaan sampai 2 miliar, 3 miliar, bahkan 500 miliar misalnya, bah. Wedding takjub ni mebbu masiji. 1 miliar danana masiji e nabangun, tapi ternyata setelah dikalkulasi, makkinreng mopi dari yang seharusnya dia keluarkan. Mohon maaf, Pak, tafarajengekka addampeng. Tacoba mi gare pikkiriki nawa-nawai. Semisal, engka galutta 1 hetto, iduppa wassele'na 50 karung. Ya, 50 karung. Siaga harus melo messu sekke'na? 5%. Pak, kebanyakan kan manre maneng ongkoso. Ya, tafessuni ongkosota. Keluarkan zakatnya 5%. Jadi kalau 5% dari 50 karung misalnya, maka itu 2 karung sitengnga. Ye, pakku 100 karung kan 5 karung. 5% dari 100 karung, 5 karung. Maka kalau 50 karung, tawa duana, 2 karung sitengnga. Ye. Massumbangi 500 sebbu yasenni mega. Makkinreng mofi. Siaga linna gabai sikarung? 650 misalnya. Jadi ku 2 karung, ye, 1.300.000. De'pi gaga sitengnga karunna. Ditambah si 325. Ye. Na 500 mi sebbu nabbera, berarti makkinrengngi. Iyanae matu e. Ye. Layumbazanna fil hutamah. Dia akan dilemparkan ke dalam neraka hutamah. Ye. Ipasibawai matu waramparanna. Makkeda tega naseng buttinna, makkeda ipasibawa waramparanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala ku Akorangnge, "Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadza ma kanastum li anfusikum fazuqu bima kuntum taknizun." Akkero buttinna aya'na Puang Allah Ta'ala. Harta yang engkau kumpul, harta yang engkau timbun, nanti di hari kemudian akan dipanaskan di hari kemudian. Ipabbokkaki. Laisterikangengngi rupanna, isterikangengngi wettanna, bebbuana, isterikangeng lekke'na. Berarti harta itu ada di neraka. Silollongngi tama ranaka, napa justru iyaro waramparangnge mancaji isterika matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Layumbazanna fil hutamah. Ipasibawai waramparanna tama ranaka. Waramparanna mancaji paccalla. Layumbazanna fil hutamah. Nah. Sini tamatakku silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma adraka mal hutamah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, misseng memmoga apa yang dikatakan al-hutamah? Keda Puang Allah Ta'ala, narullahil muqadah. Api yang Allah persiapkan, yang dinyalakan. Ipallumpa-lumpa, itaro masua. Iyaro api naranaka, Pak. Iyatu idi ku mattunu baleki, masua apie ni tunu bale, biasa melo fedde apie. To, tiri-tirini uwaina, tirini minyakna, biasa melo fedde. Tapi ternyata okko lalenna ranaka, narullahil muqadah, api yang Allah nyalakan, semakin ada manusia dimasukkan ke dalamnya, semakin menggelegar apinya. Semakin berkobar-kobar apinya. Pada masoami. Kenapa memang? Oh, ternyata manusia itu sicocok ladde sibawa afinna ranaka. Manjadi bahan bakar. Ih, aga ya sebahan bakar? Pappasoa. Yako mappadduddu apiki, laitaroi plastik atau ibolo bensin, ibolo minyak tanah, ya, itu kan bahan bakar. Maka bertambah besar apinya. Makkutoni ranaka. Makkeda tega buttina, Ustaz? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah." Takutlah akan api neraka yang bahan bakarnya waquduha annas, manusia, wal hijarah, dan batu. Makanja tunu-tunutta, Pak. Ipasitunuki batue. Iya. Api sudah panas, bertambah batu ipella to. Wade nak buka di. Wade mapella siseng. Mohon maaf. Iyaro terkadang ku irampe seddi ranaka tasseleng-selengi. Kembali begini. Sebenarnya Puang Allah Ta'ala de' jena lo callaki. Allah tidak mau mengazab hambanya. Itu hanya ancaman. Pada mato idi, Pak, tadampengenga. Engka wijatta betta, benna, jenggo. Biasa tu itegur, "Eh, cako geppa pesoi. Ya ko de' mupappesoi, ubarasako. Lo ubabbako." Nah, itu contoh. Kan iya pa ibabbai, itu kan baru ancaman. Niat di dalam hati de' siseng gaga cinna-cinnata melo barasai wijatta, ifoji. Ettana ifarake masa meloki barasai. Ya. Begitu juga dengan Allah. Baratasa ke je makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala pacalla-calla de'. Nancangi Puang Allah Ta'ala supaya ajja na kajadiang. Iya mia ko de' namampang ancamanna Puang Allah Ta'ala, mohon maaf. Kajadiang tu matu. Iya, kajadiang. Ko de' namampang. Kayamparangi makkukue. Iya. Yamparangi. Allah masih menegur. Allah berikan kesempatan. Iya. Magana cobanna iyaro kajadiang, Pak. Makkeda ko mebbuki dosa langsung mi yuno. Langsung mi mate. Oh, itu gaga kesempatan toba berarti tette dicalla mattaru. Untung Allah tetap buka pintu taubat selama malam yugorgir, selama de' topa nenre galaggata. Itu bukti maha pemaafnya Allah. Mapparimengi Puang Allah Ta'ala lokka ri atanna. Mapparimengi Puang Allah Ta'ala. Allah berikan kesempatan. Layumbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahil muqadah allati tattali'u alal af'idah. Lanjutannya ro na ayat Al-Humazah. Allati tattali'u alal af'idah. Maraga pellana apinna ranaka yoro na nafallua'e Puang Allah Ta'ala yang membakar sampai ke dalam hati, af'idah. Af'idah itu bukan fisiknya hati, tapi lise'na ati. Ise ilalenna pa ati. Kira-kira, Pak, mohon maaf, ku mattunu baleki. Ye, aganna monri laleng bukunna. Namu bukunna mapeca to, Pak. Makkuniro idi matu. Tennapodo aja na idi. Ye, makkuro matu tau de'e nelo toba. Ye. Allati tattali'u alal af'idah. Innaha alaihim mu'sadah. Mereka berada di dalam kamar yang tertutup rapat. Makanja tutup-tutupna. Magi na makanja, Pak? Marommo yanre nasu palekkoe. Iya. Nasaba iprestoi. Tertutup rapat. Di, ipalluakeng api, panci presto. Tattutu rapat. Iya, makasukku fellana. Iya. Fi amadin mumaddadah. Bukan hanya sebatas dibakar, sampai ke dalam relung hatinya yang paling dalam. Pappeneddinna iyaro kaminang marilalengnge, al-af'idah. Karena kalau kalbu kan fisiknya, hati. Af'idah, ise'na pa iyaro. Mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Yassiorengngi matanre iyaro yonroi massiorengngi, pekko yole leppe. Degaga leppekenna. Jadi paneddingi bawang. Ipaneddingi bawang peddina. Nah, itu sekilas, mohon maaf, tentang pembahasan surah yang dibaca tadi. Kenapa orang Arab, Pak, sering menangis tak kala sholat? Ya, idi, Pak, siabu ladde'ki terri ku massempajangi, siabuki. Kenapa? Kita tidak tahu apa artinya. Kita tidak tahu apa maknanya. Sehingga seolah-olah ayat itu hanya sebatas lewat. Oh, mohon maaf, hanya sebatas lewat. Iya miro bawang irasakan ku makanjai suarana imangnge. Makanjai lagu-laguna imangnge, tapi lewat begitu saja. Mohon maaf, mohon maaf. Seolah-olah bacaan Al-Quran itu pada milauna elong India. Ya, kan kadang kita hanyut ku mengkalingaki elong India. Contoh, Muhabbatain, Kuch Kuch Hota Hai. Ya, hanyut. Ya, ku mengkalingaki elong India, tapi kan bisa bettuanna. Sama halnya, mohon maaf. Makanya Al-Quran bukan hanya sebatas tahu dibaca, tetapi bagaimana kita tahu maknanya, tahu artinya, dan memahami makna tujuan dari ayat itu. Iyanaro, Pak, nafarellu engka yaseng ceramah. Iya. Mohon maaf. Kan biasa. Biasa menemo engka mo je tafsir lesso. Bahkan di HP ada. Tapi terkadang de yulle pusarai. De yulle pusarai. Iya. Lebih remi mita ero postingan-postingangnge. Ya. Ketimbang membuka tafsir, membaca-baca tafsir. Ya. Surah kedua yang dibaca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Iyaro naibacangengngi di rakaat kedua. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ya. Meloki ga mita. Alladzi yukadzibu biddin, orang yang mendustakan ad-din. Ad-din, al-mufassir kadang mengatakan ad-din itu adalah agama. Ad-din sesuai dengan konteks kalimat yang mengikutinya kadang bermakna hari kemudian. Iya. Tahukah engkau orang yang mendustakan agama? Tahukah kalian orang yang mendustakan hari kemudian? Yang manapun dipakai, tetap maknanya tidak berubah. Maksudnya tetap makanja akkattana. Ya. Contoh, Maliki Yaumiddin. Maka di situ bukan dimaknai yang menguasai hari agama, tidak. Tapi Yaumiddin dimaknai hari pembalasan, hari kemudian. Jadi makkutana Puang Allah Ta'ala, "Ara'aita?" Purani ga mita, misseng moga, tega yaseng to pabbelle agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Orang yang mendustakan agama adalah orang yang suka menghardik anak yatim. Napoji makkada-kadaiwi. Ye, sembarang napodangi anak yatime. Ya. Kalau dikaitkan dengan surah Al-Humazah tadi, sama-sama. Ada persamaannya, sama-sama suka mencela, suka menghardik. Napoji makkada-kadai tauwe. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Dan tidak menganjurkan untuk memberi makan kepada orang miskin. Oh, di surah Al-Humazah juga tadi, hanya jama'a mala wa addada. Napoji mi mappaddeppungeng, nabilang-bilang, tapi wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ikonversiwi aga nasenna. Artinya, dikaitkan antara arti yang ada di Al-Humazah dengan arti yang ada di Ara'aita. Iya. Al-Maun, surah Al-Maun. Pak mega to tu biasa taddampengengnga. Makkeda muapala surah Al-Maun. Kada tega pasti yaseng. Makkeda Ara'aita, kada, oh, wah, apala ku yamo tu, yami ku Al-Maun de. Padahal kan kadang mohon maaf ya. Isseng. Muapala surah Al-Ikhlas. Tega yaseng. Qul huwallah. Ya, kadang nama surahnya kita tidak tahu. Ya, Al-Maun. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Orang yang mendustakan agama, orang yang tidak mau menganjurkan memberi makan kepada orang miskin. Ya. Bahkan Nabi sangsi akan keimanan kita. Meragukan keimanan kita, iya ku idi mi messo namalupu bali bolata. Ya. Bahkan keimanannya yang dipertanyakan. Ada apa dengan imanmu? Engkau mengaku muslim, engkau tahu bahwa engkau bersaudara dengan saudara muslimmu. Engkau berdampingan rumah, bertetangga, sikampokki, nengke mappulu-pulu roppo, okko roppo aga senna tempat sampai mengais-ngais mencari makanan dan kita tidak prihatin dengan itu. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Yukadzibu biddin." Engkau mendustakan agama, mendustakan hari kemudian. Fawailul lil musallin. Celakalah. Engka to wailong? Onna ku surah Al-Humazah, engka to? Wailul likulli humazal lumazah, wailo ko diolo. Ternyata di surah Al-Maun ada juga wailong. Celakalah. Neraka wail. Bagiannya orang yang fawailul lil musallin. Celakalah bagi orang yang sholat. Wah, appikkiriki, wah, mana kasi massempajangi celaka. Ya, boleh jadi sholatmu itu tidak menjadi asbab tanha anil fahsya'i wal munkar. Mafakke tongeng massempajang. Tapi fahsya wal munkar, de natettang. Sehingga Memang beda catatan, lain mato onrona amalae, lain to onrona dosae. Tapi sesuatu yang akan diperkurangkan. Manu melo ipasiwaja matu. Jangan sampai lebih banyak pakkuranna daripada ya melo ikurangi. Fawailul lil musallin. Celakalah orang yang sholat. Nah, jadi, ya ku makkadaki to massempajangnge wedding macilaka, maga memang ko de to massempajang. Ancamannya saja, sedangkan orang yang sudah sholat bisa celaka, apalagi kalau tidak sholat. Fawailul lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang lalai, yang lupa dari sholatnya. Takkalupai ri sempajanna. Kadang, Pak, taddampengengnga, ka lino yonroi, makku memang siaro. Kita tempatnya di dunia. Maka terkadang kalau dikatakan fawailul lil musallin, madarini massempajang. Tapi madari mupa sahun, madari mupa nallupai. Tega yaseng, massempajang ni. Cica seminggu. Berarti engka nallupai. Ya tega nallupai, lima wettunna. Pataccicami seminggu. Nah, anjurannya lima kali sehari semalam. Ada juga terkadang begini. Nengngerang massempajang subuh, tapi nallupai massempajang loro. Madari tong kamu apa makkuro modelena? Nengngerasi massempajang asara, massempajang mangaribi, nallupai si massempajang issa. Ya, sahun, masih lalai. Depa na konsisten. Ya. Bahkan mohon maaf, Pak. Kan makkeda Nabitta, yang membedakan antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman adalah sholatnya. Ya. Jadi, ya ku yakkatta tettangi sempajangnge, nasaba icapai, makkeda, "Wah, engka mopa baja." Semisal, de ya sempajang subuh, makkeda moki, "Baja pasi." Pa engka to mappaham makkue. Iya ku de nassempajang subuh, siesso iya tu de nassempajang. Patuli nasengngi subuh pammulang. Iya pa napasitonrai lima sempajang, nakko massempajang subuh moi. Tapi uppanna de nassempajang subuh, loro, asara, mangaribi, issa de olo nassempajang. Baja pasi. Pernah saya dengar seperti itu. Ya, mohon maaf, de na gaga ku bangsa tan maneng idi. Tapi tidak apa-apa lah kita sosialisasikan. Maka ada salah paham ki, de nakuro. Ya. Bahkan ku makkedaki sempajang subutta alasan terlambat bangun. Tette siaga, tette siaga toto. Assempajang subuh ki. Iya. Oh, makkeda tette sera. Tette sera assempajang subuh ki. Ya. Begitu tidak bolehnya ditinggalkan. Terkadang taddampeng biasa ladde. Seolah-olah kita ini lebih takut meninggalkan pekerjaan dunia ketimbang meninggalkan pekerjaan akhirat. Maderri karuntu, Pak, maderri karuntu. Iya ku masenna-senna si jama-jamanna, engka si mabbere jama. Iya ku marejji-rejji si, lennye si. Iya. Kira-kira andai kata kita ini dinilai, naitaki Puang Allah Ta'ala makkeda, "We atakku." Berarti yase mupi pappojimmu okko waramparammu, okko jama-jamammu daripada iya. Ku ponggawamu molliko, jokka taggaru-garu. Mupasala jama-jamammu ku ponggawamu molliko. Ya, aja bawanna. Tadampengenga. Andai kata ponggawata molliki, makkeda wapparelluakko makkukkue, pasti jokkaki. Yang paling lazim saja. Galunna ijama. Ye, galunna ijama. Nakku ponna galungnge molliki. Namu engka melo tarencanaka makkeda engka melo ujama. Tapi mangolli ponna galungnge. Aja sana yolo ujama-jamakku. Ponggawae molliki. Nah, terkadang Puang Allah Ta'ala molliki. Kita abaikan. Maka yang dipertanyakan adalah, ada apa dengan iman yang masih ada, yang ada di dalam hati ini? Kan naitaki Puang Allah Ta'ala, "Wa huwa alimun bizatis sudur." Allah tahu isi hati ini. Tega lebih matane, tega lebih tapoji antara Puang Allah Ta'ala ga sibawa jama-jamatta atau waramparatta. Allah kan tahu. Itu rahasiata sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi naisseng Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Termasuk, mohon maaf, makna sahun, engkani massempajang. Maderri mufa, laing mofi yengngerang, laing mofi nawa-nawai. Iya. De wedding lennye, Pak. Saya saja pintar mengucapkan seperti ini, tapi pada saat salat, di situlah godaan terbesarnya. Pak, wih, kemana ni mubba jama-jamang? Bahkan planning apa yang kita akan kerjakan nanti atau apa yang akan kerjakan besok muncul di dalam sholat. Makkeda baja ko deccau i, melo ka makkue. Massempajang iro. Naro maderri yallupai. Tellu ni ga, eppa ni ga. Apakah tiga rakaat atau empat rakaat? Kenapa? Karena yang muncul di dalam pikiran pada saat kita sholat adalah pekerjaan. Iya. Tapi yakko magellomi fokusna paringngeratta ri laleng sempajatta, ya, maka insya Allah deni allupai, Pak. Kan tadampeng apa? Saya kan juga imam, iya, kadang jadi imam. Maderri namu baca de maderri tu siabuki pasirolongengi. Padahal ya fala ladde. Magai, oh, pura mettoki nalenya. Pernah pikiran ini melanglang buana, mabela jokka. Rakaatnya kadang lupa. Tellu ni garo, eppa ni garo naro. Ya. Karena kenapa? Iyanaro jaji nak makkeda maderri laddeki, megai nawa-nawa, megai pikkiriki. Sehingga sahun di dalam salat. Alladzina hum yura'un. Orang yang celaka yang mendustakan hari kemudian, alladzina hum yura'un. Orang yang riya. Melo yaseng. Orang yang mau dikata. Alhamdulillah, idi, iya toe maderri menjadi dilema sedding. Kadang ada orang tidak mau memulai ke masjid, karena ini kisah nyata ada terjadi. Sekian lama de nengka nalokka masiji e. Ipengaruhi ku sahabatna. Ya, ini sahabatnya langsung yang bercerita kepada saya. Ipengaruhi ku sahabatna. Akhirnya pergi ke masjid. Sisenna mo lokka masiji e, engka mo na makkutana, engka podangngi. Makkeda, "Awwe, tega ko pole silessureng nappammu engka?" Iyaro napodangngi. Aga napau? Makkeda, "Inilah pertama dan terakhir." Pertama lokka masiji e, terakhir toni. Tersinggung ladde yakkeda makkeda, "Tega ko pole saudara, magi nappa ko engka?" Jadi tadampengeng apa? Iya ku engka tau baru-baru ti tattama ri masiji e, amakko-makkoki. Aja lalo sembarang tapau. Aja tasembarang takkutanang. Ye. Ajaklah dia bicara bukan hubungannya dengan masjid, bukan hubungannya dengan sholat. Mohon maaf. Iya. Karena ada kejadian seperti itu, tersinggung ladde. Apalagi, Pak, mohon maaf. Perayaan-perayaan hari besar, Maulid, Isra Mi'raj, banyak yang tidak mau datang. Kenapa? Pak, tuli makkeda laleng atinna, naseng maro tawe matu lolokeng mala tello. Naseng ma matu tawe lolokeng mala male panteng. Toh? Jadi akhirnya masiri lo. Bahkan to mabbere jama, rajin sholat berjamaah, tapi kalau kegiatan seperti itu biasa tidak mau datang. Iya, karena tuli ero naseng, makkeda naseng ammami matu tau belomi lokka mala tello, padahal tidak. Kembali ke nawaitunya. Niatnya apa? Iya, ko pole engka na pabberena tau e, de mereka gaga tarima. Karena bukan niatnya untuk itu. Apalagi ku tau baru-baru memang nakasi cumpari masiji, au, yakin. De najokka itu ku acara-acara makkuro. Masiri ladde, masiri ladde. Iya. Nah, alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un, orang yang mendustakan hari kemudian, wa yamna'unal ma'un, orang yang enggan membantu, orang yang enggan menolong barang-barang yang bermanfaat. Passempajang, Pak. Tapi namu melomi inreng agaganna, teto mappinreng. Ye, enggang menolong. De nelo mabbantu, de nelo mattulung. Ya, rekko bere jamana de nani akkutanang. Tapi sekke'na temmaka-maka. Namu bengkunna mi melo inreng. Ye, bengkung. Atau aga tasengengi subbe, ya subbe ya wasengi. Pattora. Pattorana mi melo inreng. Engka nakkeda de gaga. Ya. Tadampengeng apa? Kan makkeda Nabitta, nigi-nigi mappinrengengngi agaganna wekka dua, dua kali meminjamkan barangnya, itu sama halnya dia bersedekah satu kali. Jadi, ko de tulle pa mabberangi fattorata, tappinrengenni. Dua kali dipinjamkan, itu dianggap engkau sudah bersedekah satu kali fattora. Ciceng mo, bekka dua mappinrengeng subbemu, padani yakku yabberangi ciceng subbe, ciddi subbe. Begitu juga yang lain. Motoro, bagaimana orang yang punya motor? Makkeda motoro, melo ko pake motoro, engka goncinna de nengka nicabu. Nigi-nigi melo pake, alai. Orang-orang seperti inilah nanti yang heran di hari kemudian, "Magi na mega ladde amalaku e?" Ternyata berkahnya pappinrenna. Ya. Kan terkadang, Pak, taddampengengnga, maderri kasi engka seji selletta mapparellu ladde okko idi. Dui 500 mi sebbu napparelluang. Depa kasi ni duppa asena engka anureta melo makkamaja di kuliah. Makkeda de are je gaga laleng parekkekku e. De memang gaga laleng parekkenna, tapi engka mi dina kubangnge. De nasala nasengnge makkeda de gaga laleng parekkekku, ma de memang gaga nakatenni. Tapi engka ku HP aplikasi mobile banking. Ah, de musale onrong kulo ko transfer, kiringan apa nomor rekening muselessureng. Iya. Nah, terkadang, mohon maaf, memang kenapa sehingga, kenapa sebegitu besar pahalanya meminjamkan sesuatu? Karena di situ ada resiko besar. Memang beresiko. Iwinrengeng 500, jangan sampai de nawajaki. Jangan sampai mancaji bali. Makanya maloppo amalana. Pekka dua yapinrengeng 500, berarti dianggap Anda bersedekah 500.000. Makanya Allah berikan ganjaran yang besar. Ya. Karena resikonya besar. Tak maderri ladde makkuro. Ah, niga pasti biasa pura minrengi fanroli e, fakkali e. Ah, Pak, engka to tau minreng nallu palesui. Ya, na dena paringarangi. Dena lisu. Ah, itu salah satu juga jadi alasan. Mage na maderri deni appinrengeng, Pak. Awwah. Idi na matu melo pake. Niga pasi, niga pasi pura minrengi kasi fakkali e, fanroli e, mak. Idi na melo pake na de gaga. Ada resiko besar di situ. Ya. Tapi taddampengengnga. Makanya tadi Allah mengatakan, "Yukadzibu biddin." Berarti madodo mupi tu teppemu ku akhirat. Iya, ku de napalesui fanrolimu, de napalesui fattoramu, berarti okkopi matu esso ri monri. Makkeda na de nawisseng niga male, na engka sotinganna. Engka sotinganna esso ri monri, tette napalesu fanroli. Tette. Mohon maaf. Bahkan Nabi, ada salah seorang sahabat yang meninggal, Nabi tidak mau mensolatkan karena Nabi tahu ada utangnya. Begitu besar ancamannya. Maka salah satu doa yang kita selalu minta, "Ya Allah, lunaskanlah hutang-hutangku sebelum saya meninggal." Karena kenapa? Nabi saja tidak mau mensolatkan orang kalau ada utangnya. Iya. Kan termasuk inre matonna, ero ku inre panrolina tena dini palisu, inre. Jangan yang hanya dihitung inre dui mi bawang, tidak. Secara luas, ya mana inre-inrengnge? Nabi tidak mau mensolatkan. Nanti setelah ada yang menanggung, maka dia, "Rasulullah, sayalah yang akan membayarkan utangnya," baru Nabi mau mensolatkan. Iya. Jadi, orang yang enggan, wa yamna'unal al-ma'un, enggan menolong, membantu barang-barang yang bermanfaat. Tette siaga natama, Pak? Lagi berapa menit? Lagi 10 menit. Nah, sini teman-temanku silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi dari dua surah yang kita bahas tadi, ya, dari dua surah, semua membahas tentang harta. Ya, kedua-duanya membahas tentang harta. Ya, jadi makanya, kan makkukue, alhamdulillah, luar biasa perkembangan perekonomian ku kampotta. Natimpakanni Puang Allah Ta'ala pappedalle. Tinggal meloki ga bawai waramparatta, yarega meloki ga taroi. Itu tanda tanya besarnya sekarang. Meloki ga bawai waramparatta lokka yaumuddin atau loki ga taroi okko lino? Ya, ku loki taro ku lino, silakan beli rumah, kasih duit, tambai si bolata, liki galung, liki dare, tambai otota. Engkana oto, bahkan kan ada orang nakoleksi ero oto. Iya. Nakoleksi. Iya. Pada okko televisi misalnya artis-artis ero. Makkuloppona ruangan showroom na. Onrong otona. Tegani motoro-motoro soli maddatu juta. Tambah mobil-mobil yang harga miliaran. Ya, itu semua akan jadi perhiasan dunia. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Harta, anak, semua hanya menjadi perhiasan dunia. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala zinatul hayatid dunya, karena okkomi lino yaggaya. Okkomi lino onna yuraun. Engka onna ku surah Maun. Alladzina hum yuraun, hanya mau berbangga-bangga. Kada sayalah orang hebat, punya mobil, setiap hari ganti-ganti mobil. Wah, ya, yuraun, hanya karena mau dikata, hanya karena mau dilihat. Kan itu faktor, aga ji senni, faktor gengsi. Di faktor gengsi mi. Padahal sebenarnya ciddi lagi. Pada ri pura ipake de ulle pusara bissai. Paddampenga. Makada, bagaimana dengan orang-orang yang hanya untuk kesenangan dunia? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-mal wal banun zinatul hayati dunia." Anakmu hanyalah perhiasan duniamu. Satu kebanggaan idi tomatoae, berhasil anak'e, majjama manenni, mattuju-tuju laleng manenni, engka manenna bolana. Sadarkah engkau, makkeda engkau adalah orang tua yang ditinggalkan? Pak, ko majjama maneng anak'e, Pak. Engka manenna bolana, berarti itaroki itu. Dena ka mewaki sibola. Engka mo anak-anak mewaki sibola, ya ijanci. Makkeda tawamu matu iye bola, ya monro tu. Iya miko de gaga jaminanna makkeda niga punna bola, madde itu, madde. Iye, musti mebu bola. Jadi kuloki naduang anakta, monroi bolata, tapodangi. Iye. Makkeda, iko fa mala bola, Nak. Iye. Ya, ko de gaga, pasti akan ditinggalkan. Jadi, kalau Allah mengatakan, "Innamal hayatud dunya lahwun wa la'ibun." Jadi, di satu sisi tadi Allah mengatakan, "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya," harta dan anak perhiasan dunia. Di ayat lain Allah mengatakan, sesungguhnya kehidupan dunia ini, innamal hayatud dunya lahwun wa la'ibun. Bonga-bonga, cule-cule. Tania pa tongeng-tongeng. Mabbonga-bonga mi tu ku linoe. Bolata, bola-bola. Sementara, padami andai kata anak sikola, makkemaki, Pak. 2-3 hari dibongkar itu tenda. Taro cantik nasaba engka perlombaan keindahan tenda. Stand. Taro cantik tenda. Cukup 3 hari bongkar. Makkutoni di, taro cantik bolae. To, dengan segala fasilitas yang mewah. Setelah ruh lepas dari tubuh, bukan rumahmu yang dibongkar. Engkau yang akan diangkat untuk meninggalkan rumah itu. Maccule-cule mi, Pak. Anu melo isalai. Cule-cule. Bonga-bonga. Saya sering memberikan gambaran bahwa kehidupan dunia ini bagaikan bermain permainan monopoli. Umuru-umuru bangsa ya umuruku, Pak, uruntu ero yasengnge cule-cule monopoli. Jarang ni engka naccule nana iwita makuke. Itu permainan monopoli, engka kertasana malebba, to? Engka dadunna dua, igoccang, engka dui-duina, engka bola-bolana, engka hotele-hotelena, ya. Itu dulu permainan monopoli. Ku boleh beli tanah, diberikan modal awal. Igoccang, mapputaraki cica, itambaingengngi duita, engka to leppaku tanata, fa idi pura melliwi, ifakkamaja, leppaku bolata, ifakkamaja, leppaku hoteleta, ifakkamaja. Wah, setelah hebat ni maccule. Makkuni egana dui e, dui-dui, dui-dui. Dui-dui parakai, ya, dengan sertifikat-sertifikatnya. Pakai tu sertifikat makkeda bolaku erona. Ya. Setelah permainan berakhir, tappa cica meli bongka maneng pemero. Iyaro onna dui e pura ipaddeppungeng ka dui-dui metto mi, maccule-cule mi, mabbonga-bonga mi, de gaga angkena. Ewa dia balancang, makkutoni atau tongeng linoe. Hebaki bolata lima, ya. Galutta 10 hetto, otona tellu, motoro'na lima. Setelah permainan dunia ini berakhir, itu tidak ada nilainya. Tappa libongka bawang mi. Idi ibongkangi patiki ku kuburu'e. Gitu. Tidak ada nilainya ini. Rumahmu tak akan bermanfaat lagi bagimu. Itu akan menjadi bahan pertengkaran bagi anak-anakmu di belakang. Pak, iyaro ceddi to dilema, Pak, iye. Mega aga-aga isalai, loki makkeda manyameng anana'e, ah, ternyata maderri to engka de namanyameng. Sisussami. Wah, engka mangoa. Ada yang rakus. Sehingga idi bayangatta makkedaki ku mega aga-aga usalengengi wijakku manyameni matu imonri. Ah, ternyata tidak. Maderri alena matosi bongka-bongka massilessureng. Engka baru-baru viral ku televisi, Pak, di. Ya, gara-gara malami aga kaluku, kawan, aga menra. Nala silessurenna siwatta gara-gara kaluku. Aga-aga manaro? Aga-aga nasale to matoe, siwatta mappodorane siuno gara-gara kaluku. Coba bayangkan. Jadi ku makkedaki iye lino bonga-bonga cule-cule, yasengngi makkeda manyamengngi faddimonringekku ku salaiwi, manyameng anakku narekko mateka, ternyata wedding tongetto jaji ku magello balgena manyamengngi. Tapi idi manyameng mokki ga ku ilalenna kuburuta? Manyameng mokki ga? Magani ku iyaro onna jama'a mala wa addada. Selamat toki to lolomi mappaddeppungeng, weddinni passu sekke'na, de' tapassu sekke'na, au mancaji paccallammi ri seseta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka engkau tidak akan menemukan ketenangan sesudah engkau meninggal. Alhamdulillah. Muare pabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada mamminasaki. Kita hidup di dunia ini hanya sesaat. Paddeppungengngi amala sebanyak-banyaknya. Tabbui makkasiang, tapagellori pakkasiatta. Engka dalle'ta, ku de'pa tullei massidekka, assekke moki yolo. Ye, taddampengengnga. Bahasa yang saya pakai, ku de' tulle massidekka, assekke moki yolo. Sekke tamo yolo tapagellori rekenna. Makkeda de' toga wakkinreng. Jangan sampai tasenni alena, aleta mega tabberang 10 juta, padahal sebenarnya 25 juta melo ipassu yang kadang kita tidak sadari. Jangan sampai duppani wassele AC, iya sumbangenni taseng 1 juta, ternyata 1 pa juta sitengnga melo ipassu dan kita tidak sadari itu. Maka tapagellori rekenna wasseletta, rekenna waramparatta, tunaikan dulu yang wajib. Iya. Mega tau, Pak, napaddeppungeng agaganna, de' napassu sekke'na, napake menre umrah berkali-kali. Kira-kira umrah itu sunnah, zakat itu wajib. Dari segi prioritas, dahulukan yang wajib, baru engkau lakukan yang sunnah. Iya, mega makkuro modelena, Pak. Berkali-kali umrah pe ternyata sekke'na de'na silolongeng. Elo addampeng amaraja, narekko engka ada-adaku tappa salah. Alhamdulillah, dua surah yang dibaca tadi pada saat kita salat Isya, itu yang menjadi pembahasan kita malam ini. Muare napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simata nainringi Puang Allah Ta'ala, natanengengi teppe istiqamah ri laleng atitta. Simata engkaki papole pakkasiang, nato berusaha niniriwi sininna nappesangka Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, minallahi musta'an wal itiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.